Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakum'mamawa, kumadera onse a dziko la Malawi, komanso Amalawi amene muli maiko akunja. Maiko akunja ndi ambiri, kuti tiyambe kutchula apa ndekuti sitikwanisa, koma landirani moni kuchokera kwa Comrade Ntanyiwa. Ndipo mmamawa uno ndikuyankhulira uku ku ofesi ya Friends of Ntanyiwa. Amalawi ambiri tonse taona mmene zinthu zakhalikira. Milandu ya Dr Bakili Muluzi kuthesedwa, anthu ayankhula mmene angayankhulire. Ndipo posachedwa pompa tamuona m'bale wathu, Mmalawi nzathu, Atupere Austin Muluzi atanyamuka kupita ku dziko lakunja, kumene wapita kukagwira ntchito zake ngati mmene Mmalawi wina aliyense angagwirire ntchito yake. Ndipo tamvanso anthu ambiri akuyankhula zosiyanasiyana, kupereka maganizo osiyanasiyana. Amalawi, chimene ndinganene kumawa kuno ndichonena kuti ndili ndi chikhulupiriro Mmalawi wina aliyense chimene iye ali mu nthawi ino, mu nyengo zino, akuchidziwa. Cholinga cha ife Amalawi ndikunena kuti tisinthe boma, tiyikepo boma lina limene inu ndine sitikulidziwa, komano pamene tikupita kutsogolo ndi pamene tidziwe kunena kuti boma tikulifuna lija ndili malinga ndi ziyembekezo zathu zimene tili nazo ifeyo Amalawi. Ma activist azanga, ndimafuna ndikupempheni kunena kuti tiye tigwire ntchito yowatumikira abale athu kumudzi, tiye tigwire ntchito yowatumikira anthu mdziko la Malawi. Tatiyeni tisiye zolimbana ndi nkhani ya zipani. Tikalimbana ndi nkhani ya zipani kwambiri, tibalalika tokha komanso tabalalisa Amalawi. Amalawi eni akudziwa kunena kuti avutika mu ulamuliro wa a Lazarus Chakwera, komanso avutika mu ulamuliro wa Klaus Chilima. Ndipo Malawi mwini chimene akufuna ndi kusintha kuchoka mu Tonse Alliance ndi kupita kwina kumene iye akuona zonoti uku ndi kumene tingapeze thandizo lathu. Ndeno chimene ndingapemphe tonse ma activist, tiyeni tigwire ntchito yowamenyera Amalawi ufulu. Zachipani tatiyeni tizisiye. Tisayiwale kunena kuti andale akhoza kutikhumudwisa lero, tikhoza kuachemerera, mawa akhoza kutikhumudwisa mmene ifeyo sitimayembekezera. Sindikutanthauza kuti tisayankhule pamene andale akupanga zolakwika, ayi, koma pamene titsamire kwambiri ndi pomenyera anthu ufulu. Ndiye tikhoza kuauza anthu, kuwathandiza anthu maganiziridwe kuti kodi kumene tikupita kutsogolo tingapange bwanji. Komano kuti tilimbane ndi zandale kwambiri, tipombonezeka, komanso zitipangisa kukhala anthu okwiya. Mwina tizayankhula chinthu chimene wina kapena mwini wake wa nkhaniyo iye kukhosi kwake kulibe. Nde ndimafuna ndipemphe Amalawi nonse kunena kuti tonse mdani wathu ndi Chakwera ndi Chilima kapena ndi Tonse Alliance, chifukwa ndi imene yatigwirisa fuwa la moto limene Amalawi panopa, Amalawi ochuluka akuvutika, akusowa chokudya, akusowa ntchito, zimene ntchitozo akulembana okhaokha. Nthawi ya kum'mamawa sindili pa studio kuti ndikapereke nkhanga zaona, koma ndikufuna ndingokuwunikirani Amalawi kunena kuti chimene tikufuna ife is either ngati Atupele Muluzi akufuna kuyima yekha, zili ndife anthu kukamuvotera, kaya akupita kukaphatikizana ndi chipani chimene ife tikuchifuna, zikhala ndife Amalawi kukavotera. Ngati Atupele akupita kukalumikizana ndi chipani chimene inu simukuchifuna, koditu ufulu uli ndi inu Amalawi. Sindikuona Amalawi choti tizilirira. Ufulu ukhala ndi ife, timusiya munthuyo kuti wapita kolakwika. Akapita kumene ife tikufuna, ngati Atupele Muluzi akupita kukayima ndi Ras Chikomeni, ife tipita tikamuvotera iye uja chifukwa ifeyo ndi amene tamfuna. Ngati tikufuna DPP, tikayivotera DPP. Ngati tikumfuna Peter Mutharika, tikamvotera Peter Mutharika. Ka Peter Mutharika asankha kukayima ndi MCP, ngati ife sitikufunapo MCP yo, ndiye kuti Peter Mutharika uja wazinamiza yekha. Ndi Amalawi, tatiye tikhale chimene ife tili, kuti ife chimene tikufuna ndi kusintha bomali. Koma nanga tikalisintha bwanji? Ndezikhala ndi ife malinga ndi mmene tikuonera, kunena kuti koma a Richard Mphepo akakayima ndi a Bon Kalindo, ife tikavotera. A Richard Mphepo akakayima ndi Mtanyiwa, sitikavotera. Chifukwa chani? Ine sindikumfuna Mtanyiwa. Ndiyeno tikhala ndi chisankho tokha Amalawi, koma tisapanike chifukwa chonena kuti mwini wake Atupere sanabwere poyera ndi kutiuza ife Amalawi chimene iye ali. Kumbukirani, tikuyandikira nyengo ya zisankho, nde kuzichitika zambiri, kuzichitika mapropaganda. Madzulo ano Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa abwere ndi nkhanga zaona, kuti Amalawi tikuwunikireni kuti kodi nkhanga zaona chani zimene zikupangisa mapokoso osewa, kuti aliyense azingoti Atupere, Atupere. Kodi chachitika ndi chani kuti mulandu uja uthesedwe? Mulandu uja sikuti wangothesedwa, koma chilipo. Ndiye tikufuna Amalawi muzidziwe, mukamayenda muzidziwa kuti kodi chimene ine ndili Mmalawi ndi chani. Mmalawi wina aliyense ali ndi chisankho chofuna kusankha. Mmalawi wina aliyense ali ndi chisankho chofuna kusankha chabwino kapena choyipa. Ndiye tisatekeseke. Tatiyeni kochepa kamene tili nakoko tikagule kandi ufa wathu, tiphike sima tidye, ka tikagule mbatata zathu, timwe tii. Aliyense akuziwa kunena kuti boma la Tonse Alliance losogozedwa ndi a Lazarus Chakwera komanso Klaus Chilima silinatitumikire, lalephera. Ndiye tisapanika Amalawi, chisankho chili ndi ife, tisankha malinga ndi mmene tikuonera kuti koma tikasankha awa mwina atithandize. Tiyeni tisapanike nkhani ya Atupele Muluzi, tisapanike nayo, tikhale omasuka tonse. Amene timamkonda Atupele Muluzi, khalani omasuka. Amene mmakonda adadi, khalani omasuka. Amene mmakonda Chihana, khalani omasuka. Kaya mmakonda a Bright Msaka, kaya akabambe, khalani omasuka konse kumene muli. Musatekeseke ndi nkhani zonoti wina akukamba zina, wina akukamba zina. Anthu azitha kuchemerera, tizimva anthu azitha kuchemerera, chifukwa ndi ntchito zimene apasidwa kuti zichemererani, mwasokoneze anthu. Koma musabalalike. Inu gwirani mawu okuti masankho atachitika lero, masankho atati achitike mawa, cholinga chathu tikukavotera kuti tisinthe boma limene lilipoli, tiyike boma lina. Nde boma limene likubweralo kodi lizakhala liti? Nde Amalawi maso athu akhale pamenepo ponena kuti kodi boma limene tikulifuna ndi liti? Kodi likhale losakanizana? Chifukwa nkutheka Atupele Muluzi ndikuyima payekha, koma chifukwa chonena kuti ifeyo tamkonda, tikamvotera, akawina, chifukwa chonoti cholinga chathu ndi chofuna kuthana ndi boma la Tonse Alliance. Nkutheka a Peter Mutharika afuna akayime pa iwo okha, zikakhalira ndife tikavotera. Chifukwa chani? Tikufuna tichose bomali. Nkutheka takonda Chihana. Nde Amalawi, tatiyeni tisazunguzike mutu, mitima yathu ikhale m'malo. Auzeni anthu akumuziwo kunena kuti Atupele Muluzi sanayankhule china china chilichonse ndipo sanapereke maganizo ake. Izi za milanduzi tazisiyani. Za milanduzi, za milanduzi ndi za ndale zimenezi. Za milanduzi ndi za ndale. Maso athu akhale pasogolo, izi zisatisokoneze. Nthawi zonse musayiwale, boma limabweresa chinthu china chofuna kuwabalalisa Amalawi. Izi ndi njira zina zonoti Amalawi tibalalike, tizikhala ndi maganizo ena amene tikuyankhula pano tonse anthu osiyanasiyana. Tatiyeni maso athu Amalawi akhale patsogolo, tisabalalike kwambiri. Tikuchoka ku mavuto, tikufuna tipite ku mtendere. Nde kuti tiduse tikalowe mu mtenderemo, tiyenereka kutani? Tiyeneka tisamale. Tikupita nyengo zowawisa. Chimene cho cha Malawi, mundimvese, tikupita mu nyengo zowawisa zimene angakhale boma muziliona likupanga zinthu zokomera anthu ake. Chifukwa chani? Tikupita ku nyengo zowawisa, ndi iwowonso akudziwa ali pampanipani ponena kuti ngati sitingapange chonchi, ngati sitingapange chonchi, tikutuluka mbomamo. Tisanamizidwe kunena kuti boma silimaluza chisankho. Linaluza la DPP, linaluza la UDF. Nde chimene ndinganene, Amalawi, tatiyeni ife time nji, time nji ndi joka wathu m'manja. Nthawi ikapezeka kuti tiyeni tisankhe amene tikufuna, nde tipita kwa woyenerekayo. Amalawi, tungati inuyo mwamvadi kuwawa pa zaka 3 mpaka kumene tikupitaku, tikumvabe kuwawa. Sindikuona chonena kuti munthu angabwere lero ndikukusinthani kunena kuti iyayi, koma muzativotere ife. Tavutika, tatopa. Ndi Amalawi osatekeseka konse kumene muli m'magulu osiyanasiyana pa social media, musatekeseke. Inuyo mungokhala ndi chokuti chimene ndikuchifuna ine ndi chakuti wo chimene chocho. Ngati sichichitika, muli ndi option ina yoti koma kuli bwino ndipite ku dzanja lamanjali, chifukwa uku ine sindikufunako pa zifukwa 1 2 3 zimene inu mukuziona. Ndiye ndipemphe ma activist onse kunena kuti tatiyeni tamenyere ufulu Amalawi. Zandalezi tasiye, tizisiye, tasire andale azipanga zandale, chifukwa kumapeto kwake tikhumudwa, chifukwa andale nthawi zonse amapanga zinthu zokhumudwisa. Mukhoza kuyamba nawo bwino, koma kumapeto kwake mmakasiriza nawo molakwika. Ndikufunireni tsiku labwino mmawa uno. Nonse amene mukusowa chokudya, ndi pemphero langa kunena kuti Ambuye akupaseni chokudya cha lero. Zamawa siziziwika, tizazionanso mawa lomwelo. Zikomo kwambiri. Tionane chigawo cha madzulo mu programu ija ya Limpopo FM Special, Nkhanga Zaona. Munali ndine kumakuno, Comrade Ntanyiwa.